Shalom. 11 Mei. Bacaan harian Alkitab kita mengenai Mahlon dan Kilion. Ayat inti kita Rut 1 ayat 5. Selepas itu Mahlon dan Kilion juga mati. Oleh itu perempuan itu kehilangan suami dan juga kedua-dua orang anaknya. Apabila kita membaca Alkitab, kita harus memberi perhatian kepada perincian yang Alkitab beritahu kita. Ingat bahwa setiap penulis coba untuk menekankan perkara tertentu untuk menunjuk beberapa kebenaran. Contohnya, apabila orang membaca kitab Rut, biasanya tumpuan adalah pada hubungan antara Rut dan Naomi serta perjuangan mereka bersama. Tetapi pernahkah Anda terfikir tentang tragedi yang dilalui seisi keluarga mereka? Kita tidak tahu banyak tentang kedua anak lelaki Naomi. Yang tertulis hanya mereka berkawin dengan wanita Moab dan mati awal. Kedua-dua lelaki muda itu mungkin tetap setia kepada kepercayaan ibu bapak mereka di tengah-tengah penyembahan berhala di negeri itu. Atau mereka mungkin telah berkompromi dengan mengawini orang yang tidak beriman. Tetapi perubahan tulen Rut kepada agama Yahudi yang menjadi jelas kemudian memberikan kita petunjuk bagaimana keluarga itu coba mengekalkan iman mereka semasa berada di negeri asing itu. Coba bayangkan perjuangan Naomi dalam membesarkan anak-anaknya. Sekarang bayangkan bagaimana rasanya kehilangan suami dan dua orang anak lelakinya, Mahlon dan Kilion, dalam tempo 10 tahun. Anak lelaki itu mungkin telah mati pada masa yang sama. Bukan sahaja dia kehilangan orang tersayang, tetapi keperitan itu bertambah dengan dia menjadi orang asing di tempat itu. Ia bukan satu kebetulan bahwa Kitab Ulangan menekankan penjagaan khusus untuk orang seperti itu. Kita boleh lihat dalam Ulangan pasal 10 ayat 18, pada pasal 14 ayat 29, pasal 16 ayat 11 dan 14 serta pasal 24 ayat 19. Di sini kita mempunyai unsur yang harus kita pupuk apabila kita membaca firman Tuhan, yaitu membayangkan situasi tersebut. Coba tumpukan pikiran Anda pada adegan yang digambarkan dalam Alkitab. Pertimbangkan keadaan, motivasi dan perjuangan seseorang watak. Sewajarnya, kamus Alkitab dan bahan-bahan lain untuk memahami budaya pada zaman itu sangat berguna. Dengan cara ini, Anda akan benar-benar seronok mempelajari kitab suci. Lebih daripada pembacaan biasa, Anda akan menemui lebih banyak maklumat yang menarik dan yang lebih penting, memahami perwatakan Tuhan dengan lebih baik. Semoga Roh Kudus memberkati Anda semasa Anda terus membaca kitab suci. Kerana dalam Mazmur 19 ayat 100 Mazmur 119 ayat 130 firman Tuhan mengatakan, kedatangan firman-Mu membawa cahaya, memberi pengertian kepada orang yang tulus. Amin. Tuhan memberkati.